ada suaranya tik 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 gitu ya. Run. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama Wana Family ya guys. Oke, sekali ini kita ke mananya pulang ke soreang guys. Kita lewati jalan yang biasa aja ya. Hari-hari pulangnya ke soreang aja ya guys. Ini lagi posisi di Dayakolot ya guys. Aduh kalau adel. Udah. Gelapnya. Emang gini gelap ya guys, sudah malam. Ini gandeng ya. Aduh, ini nih. Iya ya. Tapi buat dibuka kepake. Nggak dipasang gandeng. Kumaha tuh ya. Biarin lah. Biar nggak sepi ya guys kalau di jalan ya, ada kotek-kotekannya. Aduh, ini motor apanya ya, ada suaranya tik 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 gitu ya. Sian gitu. Mudah-mudahan sehat guys motornya ya. Kuat. Ini mah harus dilihat, harus di servis nih. Kalau libur nah kita servis ya. Kita cek ya guys ya. Wait, tunggu. Oh, rame guys, Dayakolot guys, rame guys, Dayakolot. Rame bro. Jajanan pinggir jalan ya guys. Rame juga. Oke guys, kita disambung lagi ya. Oke.